Ong hiăp tơdang mơ̆ anai, phun kâo anai ƀu hmư̆ ôh, hiăp tơdang mơ̆ tơ ñu wă. Tơt ong tĕ wă. Kâo diễn viên đóng phim. Ră anai kâo ƀu đóng ta. Lương kâo sa blan 10 triệu. Arăng klĕ lĕ prăk kơ ƀiă abih yơh. Mơi hmâo găt ôh gla găt klĕ sô wă. Ih thâo ƀu klăm năm brơi, juh mông thâo, nao gơyut kâo, jak kâo nao klĕ sô yơh nă. Đĭ ti tơwang anŭn, pơthâo wơr lăn, tơl sang eng kâo plang ƀôr blŭ anai. Hai ong anŭn, ong rai pơ ong agar ah, hă? Ong rai tĕ năng hă? Ih lĕ djơ̆ yơh. Kâo rai anai ong tah lĕ ih anŭn ang đen. Djơ̆ yơh anŭn hă, năng kơ tŏ pơ ong anŭn wă. Ai, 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 ai. Anŭn kâo pruč ayŏng adơi, kâo tŏ kơ anai, kâo lĕ brơi gih thâo, kâo jing mơnuih thâo khăp, thâo pap, ƀu thâo tah arăng ôh, thâo khăp biă, kâo tah yơh ong lĕ pơkŏn hă. Ră anai kâo tơ̆ng lĕ brơi kơ ƀing gih. Kâo hmâo pă tơlơi đôč. Kâo hao tĕ đơi. Kâo tŏ kơ anai mơ̆ng tơlơi ƀu hmâo dua wa mông ah. Ƀu hmâo mơnuih kiăng kŭn ră tah kâo kăt ah. Ƀing gih rai ngă kơ prin, tha kơ prăk mơ̆ng ƀing gih kăt ah. Ƀing gih kăt ah. Ñu ră ngă kơ ƀô̆ ñu anŭn ră anŭn sô kơ ih anŭn kăt ah. Ngă kăt ah. Ong anai tŏ đen, jing ñăm ƀu lăng kơ anŭn, ƀu măm tôm anai, ƀu ñăm wĭt anai, ƀu ñăm găt anŭn, ƀu ih hmâo lŏn găt ong sing găt anŭn. Ong sing ƀu pă anai, lŏn ih sing lĕ ƀơ̆ng anŭn, mlŭk kơ anŭn. Năm mă kâo ong anŭn. Ong anŭn pă, kơ blơi em sô, ong blơi prăk, blơi prăk kơ anŭn, blơi sang ƀu, tŏ ong anŭn, kơ lĕ kơ ƀu blơi sing ngui, ong sing ngui kơ anŭn, čăt yơh ong anŭn, tŏ ong đôi sang. Boh klâo ong čă plâo ka. Mĭ bĕ ayŏng adơi, anăm huĭ mơnai ƀing ta ôh, ñim pĕ yơh. Ơ adơi, ih tăng tŏ ti Yuan, ih tăng tŏ ti Jrai ah. Dŏ ti Jrai ta, ñu khăp ta đa nao. Ta dŏ ti Yuan lĕ, ñu khăp ƀơ̆ng prăk ta đôč. Ta ti gơ̆ng ñu anŭn, đe ñu hĭ, hĭ ta ih. Ê, ong anŭn, ih đa kâo klâo tuh prăk pă pă lah, pă yơh. Prăk pă anŭn? Prăk hơwơ̆t ih mơ̆n hơwơ̆t anŭn, ih lĕ blơi sum slit ih lĕ nơ̆t lĕ ah. Meh ong anŭn, tơ̆t yơh ong ang anŭn. Pă prăk kâo. Ih đa kâo kơ ha dua tơjuh ih kơ brơi kâo ƀơ̆n. Pă prăk anŭn, kâo tah kơ ñu. Pă anŭn, tŏt ong anŭn. Ai lên đường nhập ngũ, bạn sẽ nói gì với người yêu của mình?